Good morning. Lagi tini fungai ciri-ciri no mai mui rok song pai bekha karon ongkona nango mairak sabai a koi bekha hangaka tesa tongi paro thana sakang kisa train station o thangnai ta ngaka tabo hihi ongkor kamo kisini goli aga himi tongo kisa buskango hangaka gari kawai thanai kisa kam tongo ta paro phasing kisa kam tongo 이거 তাকে 시니 বিশ্রামগঞ্জ ট্রেন স্টেশন sok paikha borok sanahari koroi khaila ekdom borok ba khaila hanga ka ba igo achogoi tongkha thanai tabo borok se koroi sok train station ekdom khali hingja chelama sincha थाङै दङ जों जता थाङै दङ para phasingo lama bo hamyang mani ma lama oh my god lama marung jak parani sopaya sikelengka ama roti khaijak alu baja bai roti omono no sanya kha gaga rojiro sabai ako inai kotokon na jokoi tongkha sege lengkha oma muktri phaichuka konpan songna bo songlia chana bo songlia hepan takai ma songnai bile igo amke milong no haino mane obo khayoi ber ma roine moso kotang koi tera oine haino bodi khaina hada gaga tekisi amon hari tungmani fan sarokja asige tongo jisban sal thandangli asgale tongo no sailab korai asga tongo baba maba thanda usuga wow tabu parani phaioi ama ruti rokhamen chabayo rest to khabenan naikya kisa rest khaidamani makhang saichus na masi makhang bothre to langmani papari haza hamnang la makhang bothre ro jala nang sukha kaisa makhang bothre hin thai dong tabo khe rest robo khaibe ke ba maimi rok songna thaisinai iko omo ngake tomato mozdeng ang mosokothi bai mane khai dongo tomato mojang sana mosong tamdan sana mosong khasuk saise mali yang tomato mojang khai rakata ko muka a bokhorok bai milogroi songsinai ta mosla rok jojo na paste khai bai kya ani moi ready ngi pai kya motong singai dong chu ta sai pai ya koina direct bisnawa asge leng khadi ni te kono kok san sumli motor phaisoga gangdin thusinai baro ko thaga balengka ke joto nani sa channel no subscribe khalai ro bai di jara khairo inge good night good morning joto nani advance kaham tong bai di